ของตกแล้วก็ห้องนึงเขาทำของตกแรงๆอะไรห้องตึก A ไม่ได้ใส่รองเท้าเลยเราเลยกัน ไม่ใช่ ที่ตัวเปล่าเลย ตึก C ด้วยใช่ไหม รู้ไหมใครช่วยพวกเราข้าว เราลงมาคุณเราสุดแปลกๆไงพอเราออกมารอบหนึ่งที่ตกใจเป็นไงบ้างมีแอปเปิ้ล เฮ้ย อยู่ ผมแบบนี้นะวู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  ตอน วู แรก วู นั่งอยู่นึกว่าจะเป็นลม เหมือนกัน นึกว่าไม่สบาย ตึก นึก A ว่าเป็นลม ตึก A ใช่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  เป็นทุกตึกค่ะ ทำไมอ่ะใช่ใช่ใช่ เป็นไรผมหัวเปล่าวะ พี่เปิดหนูเลยใช่ เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งได้ยินเสียงโค้ง ที่รู้สึกตอนอะไร ผมคิดว่าข้างหลัง ข้างล่างเอาไปหมดแล้ว ใช่ พื้นมันระเบิดออกมาหมดเลยไหวหมดเลยเป็นไรล่ะเราคิดว่า แผ่นดินไหวหรืออะไรวะ Where's Mark ขายยังสั่นเลยเนี่ยขายแล้วขายสั่นแล้ว Hey maybe earthquake อ่ะข้างหลังโยโยโย ใครคิดว่าตกถล่มจริงนะ โอ้ยกลัว ตอนผมบอกมาครั้งแรกตอนนั้นเบียร์สั่นแบบ เราไม่อยากได้ใครบนห้องแล้วอ่ะ ไม่ต้อง I'm not sure. I've been living here 10 years, and now that when I was just lying down in bed, I could feel it like shaking and stuff. Huh? Jeez. I ran down 18 floors. Yeah. Thing is after shock Yeah. Maybe it was a. Hey, Mark. if only the building I have nothing with me. Yeah. My phone only up. one I think is Is it all the buildings or? It's all the buildings from A to C. I think it must have been Tremors, a earthquake? tremor or something. Huh? Yes, Earthquake. yes, yes. But do we not miss a building there? What do you mean? I don't know. Yeah. Is there a building that fell down there? King Bridge Oh my God. Hey. Doดิทุกคนนะ even that side นะ it was a tremor for sure Earthquake, yeah. yeah this is I got all of my papers up in my room my money everything วิ่งทำไม huh? ouch I'm burning here earthquake Where is the epicenter? epicenter I don't know why Yeah, look, I mean, is that what happened there's where the place where it was, the main place. Is this the epicenter? I don't know yeah maybe I'll check now me too Oi oh well the building still stands hey